ʻuhinga ʻo tau ʻuluaki, ke toe ʻomi ʻe he ʻOtua ʻo tufa he fānau tamani. Ko e ngaahi meʻa naʻe muʻa ʻo lemoa heni ʻena tau ʻuluaki ʻe toe ʻomi ʻe he ʻOtua ʻo tufa he fānau tamani. Kātaki mou meʻa hifo ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, Tuʻi koe ʻo taimi mo ʻitāniti. Tuʻi koe ʻo hēvani, Tuʻi koe ʻo māmani. Tuʻi muʻa fakaʻapaʻapa pea mau punou pea hū kiate koe. Ko e pule aoniu ʻo e ʻunivēsi ko eni. He ko koe naʻe ʻi he kamataʻanga ʻoku ke ʻafio ʻi homau lotolotonga. Pea ʻe tuʻuloa hoʻo tuʻutuʻuni ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻIo, ko koe Sihova, ko e Tuʻi fakamaau. Mau ʻunuʻunu atu ʻo punou atu kiate koe mo e kolo fakamolemole. ʻAlā Tamai, ke fakamolemoleʻi ange kimautolu. Mau angahalaʻia, taʻetaau mo taʻefeʻunga ke fakataufolofola ki he ʻAfiona ko e Tuʻi. Ka ko e Tuʻi naʻe tuku ʻa langi mo hono masani mo ho ngeia, ka ke hifo ki māmani ʻo pekia ka mau moʻui ai. Fakafetaʻi ai homau laumālie he Sāpate fakaʻosi ʻo e 11 ʻo e taʻu ko eni. Ke fai ʻemau lotu mo ʻemau hū, he ko e Tuʻi ʻoku fai meesi pea fai manavaʻofa. Tuai ki he houhau, ka ʻoku ke fakamolemoleʻi kimautolu. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e laumālie lelei ʻa e tokanga ngoue ʻo Nouti. Laumālie lelei pē fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Mau fakafetaʻi ʻoku lelei pē ʻa matāpule. Pehē ki he tangataʻeiki setuata, setuata mālōlō. Ongo kaungā ngāue talavou mo e finemui ʻo aʻusia ʻa e fānau. Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua, ko e ʻaho taha ʻi he fitu pē, ko e ʻaho ʻa e ʻAfiona. Ke mālōlō mei he ngāue ʻaho ngofua, ka mau kau fakataha ʻi he lotu pea mo e hū ki he ʻAfiona. Pea ke fai ai ʻemau fetuʻutaki mo fetaiaki pea mo e ʻAfiona. Mau ʻilo ko koe homau moʻuiʻanga, ko e lelei kotoa pē meiate koe. Ko ʻemau aʻusia e ʻaho fakakoloa ko eni, ko e tauhi sipi lelei ʻa e ʻAfiona. ʻO fevakavakaiʻaki ʻoku hao pē ʻa e tuʻukimuʻa ʻo aʻu ki he sītaki. ʻIkai ko haʻamau ivi mo ha poto, ka ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku taau ai pē mo kimautolu ke teke ʻo langilangi, ke fai ʻo fakahīkihikiʻi. He ka ne taʻeʻoua ʻa e ʻAfiona, ʻe ʻikai ʻamautolu e fakaʻosinga ʻo e māhina ko eni. Māhina ko eni ʻoku uki ai homau vāhenga ke mau tutui atu ʻo fai ʻemau ngāue ʻi he loto houngaʻia. ʻE hounga kiate kimautolu ʻa ʻemau kau fakataha ʻi he lotu, ʻi he tauhi ki he ʻAfiona, ʻi he feohi pea mo e fāmili, pea mo e tāpuaki kotoa. Hounga kiate kimautolu hoʻo tali lotu ʻoku fai. Hounga kiate kimautolu ʻa e ʻofa ʻo fou ʻi ho ʻAlo ko Sīsū. Pea ko ia ʻe ʻOtua ʻa e fiefia, pea mo e fakafetaʻi. Mau kei ongona pē ʻa e leʻo homau ngaahi ʻofaʻanga, kae ʻumaʻā homau ngaahi fāmili. Pea mau kei feʻiloaki pē ʻi he moʻui mo e meʻa mahuʻinga ʻi he nofo taimi. Sāpate ko eni fakaʻilonga ai ʻa e fakaʻosinga ʻo e taʻu fakakonifelenisi. Fakahā mo fakamoʻoni ko Sīsū ʻa e Tuʻi ʻoku pule aoniu he meʻa kotoa pē. ʻO maheni pē pea mo e tuʻi fakaemāmani ʻoku nau hoko ko ko e taki ʻi heʻemau puleʻanga. Pea ko ia ʻoku fou mei ai ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi mafai ki he lelei mo e nofo melino, pea mo e fakalakalaka homau kiʻi fonua. Ka ko e tuʻi pē, ʻe ʻi ai pē ʻa e taimi ʻe ʻosi ai pea ngata ai. Ka ko e hoko ʻa Sīsū ko e tuʻi ʻo ʻemau moʻui, ʻoku mau ʻinasi he tāpuaki ʻo e moʻui, ʻo e fiefia pea mo e nonga. Neongo e ngaahi faingataʻa, ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki lelei mo e fakatuʻamelie. Pea ko e tuʻi ko ia, ʻoku feʻao tuʻumaʻu pea mo kimautolu. ʻOku ke fakaai pea fakafaingofua pea ke fakakakato e ngaahi meʻa kotoa. ʻIo, ko e tuʻi naʻe pekia ʻi he kolosi ʻo fetongi kimautolu, ke mau maʻu ʻa e moʻui pea mau maʻu ʻo lahi ʻaupito. Mau fakafetaʻi he ʻaho ko ē, ʻia ʻoku lelei pē tangataʻeiki setuata kae ʻumaʻā hono fale. Pai atu pē ke kiʻi fai mei langi na hanau fai tāpuekina. Tāpuekina pea fakamonūʻia. Mau fakafetaʻi ko ia ko e setuata mālōlō kae ʻumaʻā hono fāmili. Mau fiefia ʻi he kau fakataha he ʻaho ko ē. Ke fai pē mei langi na honau tauhi, pea fai tāpuekina pea fakamonūʻia. Ko e setuata kae ʻumaʻā e ngaahi tamai pea mo e faʻahi fale ʻa tangata. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua, ko ia ko e ngaahi tāpuaki fakafou mai kiate kimautolu, ki he ngaahi loto fale, mo e tuʻu tapuaki ʻi he ngāue ʻa e siasi. Mau hapai atu e palesiteni, kae ʻumaʻā ʻUineti, mo siʻi ngaahi faʻē fita kotoa pē. ʻEiki ē, mau kole fakamolemole ke fai mei langi na honau fakaivia, fakalotolahi, fakalototoʻa. Hoko pē kinautolu ko e ngaahi mataʻikoloa ʻi he potungāue ko ē. Fai mei langi na honau fai tāpuekina pea fakamonūʻia. Mau hanga atu ko ia ko Hillsdale pea mo e talavou mo e finemui. Taʻahine pea mo e lautohi faka-Sāpate. Pea pehē ki he ngaahi fāmili ʻo e siasi. Nautolu ʻikai ke mau kau fakataha ʻi Saione, mau aʻu atu ʻa e lotu mo e hapai fai tāpuekina pea fakamonūʻia. Mau manatua e ongo fale mamahi ʻo hangē ko e kosipeli ʻo e ʻaho ko eni. ʻI he ʻaho hifo mai ai ʻa e ʻEiki Taʻane, pea ko e Tuʻi ʻo ʻafio ʻi hono taloni. Te ne fakamavaheʻi ʻa e fanga sipi mei he fanga kosi. Pea ko e tala ki he fanga sipi, haʻu ʻa kimoutolu ʻo maʻu ʻa e puleʻanga ʻo hēvani. Talu pē mei he tanupou ʻo māmani, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki kia kinautolu ʻoku nau fai ho finangalo. Pea ko kinautolu ʻi ho toʻohema pe ko e fanga kosi, ʻalu kimoutolu ki he afi taʻengata. Mau lau monū he ʻoku kei ʻi ai ʻa e taimi ke fai ai homau teuteu, fai ai ʻa e fakatokanga, ke mau toe tokanga ange ki heʻemau tauhi ki he ʻAfiona. Ke mau mātuʻaki ʻilo ʻa e ngaahi folofola pea mo e tuʻutuʻuni pea mau fai ki ai he talangofua pea mo e loto tui moʻoni. Pea mau ʻamanaki lelei ki hoʻo toe hāʻele mai. Neongo mau mumunoa pē he hala fononga ʻa e māmani ko eni, ko ia ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona pea ngalo ʻiate kimautolu ko e lelei kotoa pē ko e foaki. Ka he ʻaho ko eni toe fakaongo mai e kosipeli pea mo e folofola ʻa e ʻaho ko eni. Mau ʻāleʻo, kuo pau pē ke toe foki mai ʻa e ʻAfiona. Pea te ke maʻu kimautolu ki ho puleʻanga. ʻA kinautolu ʻoku talangofua pea tauhi ki he folofola, pea tui falala kiate koe. Mau kole pē ʻOtua, ke pehē pē ʻOtua ʻemau tauhi ki he ʻAfiona ke hoko ʻa e folofola ko e tūhulu mo e kāpasa. Ka ko e hā e folofola pea mo e fekau kuo tuku ki hoku laumālie, fakahoko atu ʻa e ivi mo e kelesi ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻikai ko kita, ka ko e māfimafi ia, pea mo e taki ho Laumālie. Fai tāpuekina kimautolu, pea mo e lotu, pea mo e hū. Kau mai hoʻo kaunanga ko Sevāniti, ke fakahoko ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Ke fai atu ʻemau fakamāʻopoʻopo ʻi he 11 māhina mo e ʻamanaki lelei. ʻI he faʻahitaʻu ʻo e ʻAteveni, ko e ʻamanaki ʻe hifo ho ʻAlo ko Sīsū ʻo ʻai ʻa e ʻakai ʻo manu. Hoko ia ko e Tuʻi pea ko e Fakamoʻui ʻo māmani. Taki ʻa kimautolu ʻi he lotu mo e hū mo e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Foaki atu ai pē ʻemau moʻui ki he meʻangāue ʻaki ʻa e ʻaho ko eni. Kole ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Saame ʻo e ʻaho ni, 100 ʻo e ngaahi Saame. Tau lau veesi ʻuluaki ki he 5, tau lau fetaliaki pē hangē ko e angamaheni. 100 ʻo e ngaahi Saame. Mou mavava ki he ʻOtua, ʻe ngaahi fonua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ʻaki ʻa e fiefia, hū ki hono ʻao mo e ʻikaʻikai. ʻE, ke mou ʻilo muʻa ko Sihova pē ko e ʻOtua. Ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, pea ko kitaua ʻoʻona, ʻio, ko e kakai ʻaʻana, ko e sipi ʻoku ne fafanga. Mou hū hono ngaahi matapā mo e fakafetaʻi, hū hono ngaahi lotoʻā mo hono hiva. ʻIo, mou sani pē ia, fakamālō ki hono huafa. He ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa, pea tuʻumaʻu ʻene fuakava ki he toʻutangata mo e toʻutangata. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ʻoku lau maʻatautolu, ko e lēsoni ʻoku lau maʻatautolu he pongipongi ni, ʻoku hā ia ʻi he tohi ʻa ʻIsikeli, 34 e vahe. Te u lau ia mei hono 11 veesi ki he 16, ʻo hiki mei ai ki he 20, ki he 24. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. Talaatu, ko eni ʻa e folofola ʻa ʻAtonai Sihova, ko au eni, te u ʻeke ʻe au ʻeku fanga sipi, pea te u tokangaʻi kimoutolu ʻe au, hangē ko e tokanga ʻa e tauhi ki heʻene tākanga, ʻi he ʻaho ʻoku ne hoko ki he lotolotonga ʻo ʻene fanga sipi kuo movete, ʻe pehē ʻeku tokangaʻi ʻeku fanga sipi, pea te u fakahaofi kinautolu mei he ngaahi potu kehekehe ne veteki kinautolu ki ai, ʻi he ʻaho naʻe ʻaoʻaofia mo fakapoʻuli tuʻu, pea te u fakahū kinautolu mei he ngaahi kakai, pea te u Tānaki kinautolu mei he ngaahi fonua. Pea te u ʻomi kinautolu ki honau kelekele, pea te u fafanga kinautolu ʻi he ngaahi moʻunga ʻo ʻIsileli, ʻi he ngaahi keleʻa, pea ʻi he potu fonua kotoa pē ʻoku nofoʻanga. Te u fafanga kinautolu ʻi he potu meʻakai lelei, ʻio, ʻi he ngaahi moʻunga māʻolunga ʻo ʻIsileli, ʻo tuʻu ai honau kākaʻanga, ko e potu ko ia ʻoku nau tākoto ai, ʻi he maha te nau kaikai ai ʻi he ngaahi moʻunga ʻo ʻIsileli. 20 ki he 24. Ko ia, ko e folofola eni ʻa ʻAtonai Sihova kiate kinautolu, ko au eni, te u fakatonutonu ʻe au ʻa e vahaʻa ʻo e ʻapi sino mo e sipi tutue. Ko e meʻa ʻi hoʻomou huaʻi ʻaki ʻa e vakavaka mo e ʻuma, mo tui ʻaki homou nifo ʻa e vaivai fua pē, kae ʻoua ke ʻosi honau kapusi ki tuʻa. Ko ia te u tokoni ki heʻeku fanga sipi, pea ʻe ʻikai te nau toe hoko ko e meʻa ke veteki, pea te u fakatonutonu ʻa e vahaʻa ʻo e ʻapi mo e sipi, ʻo e sipi mo e sipi. Pea te u fokotuʻu ke pehē kiate kinautolu ha tahaʻi tauhi, ʻa ia te ne fafanga kinautolu, ʻio, ʻe toʻo ʻo e sevāniti ko Tēvita, ko e tokotaha ko ia ke fafanga kinautolu. ʻIo, ʻe nofo ko honau tauhi, pea ko au ʻe Sihova te u nofo atu ko honau ʻOtua, pea ko ʻeku sevāniti ko Tēvita te ne ʻeiki ʻi honau lotolotonga. Ko au Sihova, ko u taki ia. ʻĒmeni. Mālō, mālō. Kole atu ke fai mai pē haʻatau hiva fakavahaʻa lēsoni, fua mai pē haʻatau hiva. Veesi ʻe ua pe tolu fakavahaʻa lēsoni, fakafetaʻi pea toki hoko atu ʻetau lau folofola. Fakatangataʻaliʻa, Fuakava Foʻou, tohi ʻa ʻEfesō vahe ʻuluaki, 15 ʻi he veesi 23. Tohi ʻEfesō vahe ʻuluaki, te u kamata atu 15 ʻi he ʻosi ʻa e pehē hono fakalea. Ko ia ko au foki, ʻi heʻeku fanongo ki hoʻomou tui ki he ʻEiki ko Sīsū, ʻo hoʻomou ʻofa ki he kāingalotu kotoa pē, ko ia ʻoku ʻikai tuku ai ʻeku fakafetaʻi, koeʻuhi ko kimoutolu mo ʻeku takua kimoutolu ki heʻeku ngaahi lotu. Ke ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e Tamai ʻokaʻanga ʻa e lāngilangi, ke ne ʻofa ʻo tuku kiate kimoutolu ʻa e laumālie fakapoto mo fakaʻilo meʻa ke taʻehāmai, ke ngāue ʻi he ʻiloʻilo lelei ʻo ʻene ʻAfio, ʻo fakamaama kiate kimoutolu ʻa e mata ʻo homou loto, ke mou ʻilo pe ko e hā ʻa e ʻamanaki ʻoku tuku mei heʻene ui, pea ko e hā hono lahi fau mo e lāngilangiʻia ʻo hono tofiʻa ʻa ia ʻoku maʻu ʻe he kau māʻoniʻoni, pea mo hono lahi, ʻi he lahi ange fau ʻo ʻene māfimafi, ʻa ia ʻoku ngāue maʻatautolu ʻoku tui, ʻa ia ʻoku hoa mo e ngāue tōtōivi ʻo ʻene māfimafi, ʻa ia naʻa ne fai ʻia Kalaisi, ʻi heʻene fokotuʻu ia mei he pekia, mo ne fakanofo ia mei hono toʻomataʻu ʻi he ngaahi feituʻu ʻo langi, ʻo māʻolunga ʻi he fakahaofi kotoa pē, mo e maʻu tuʻunga, mo e maʻu mālohi, mo e tuʻunga ʻeiki, ʻio, ʻi he hingoa kotoa pē ʻoku hingoa ʻaki ʻi he tuʻu ko eni, ʻi he ʻikai ngata ai, ka ʻi he tuʻu foki ka hoko mai. Pea naʻa ne tuku ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē, pea ne foaki ia ke ʻulu ki he siasi ʻi he meʻa kotoa pē, ʻa ia ko hono sino tofu pē ia, ko e nofoʻanga ʻo e kakato kātoa ʻo ʻene ʻAfio, ʻa ia ʻoku ne fakafonu ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻaki ʻenau ngaahi meʻa. Ngata ai. Mālō, ko e kosipeli ʻo e ʻaho ni, kosipeli Mātiu vahe 25, veesi 31 ki he 46, pea ʻoku talanoa ia ki he ʻaho ʻo e fakamaau. Mātiu vahe 25, veesi 31 ki he 46, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Ka ʻo ka ʻiloange ʻe hoko mai ʻa e Fanautama ʻa Tangata, kuo ne ʻai hono nāunau, pea haʻofia ia ʻe he kau ʻāngelo kotoa pē, te ne toki nofo ʻi hono taloni lāngilangiʻia. Pea ʻe fakatātā ki hono ʻao ʻa e ngaahi kakai kotoa pē, pea te ne vaheʻi kinautolu ʻo hangē ʻoku vaheʻi ʻe ha tauhi sipi ʻa e fanga sipi mei he fanga kosi. Pea te ne fokotuʻu ʻa e fanga sipi mei hono toʻomataʻu, ka ko e fanga kosi mei hono toʻohema. Pea ʻe toki folofola ʻe he Tuʻi kiate kinautolu ʻi hono toʻomataʻu, ʻOmi kimoutolu ʻa e faʻahinga kuo fakamonūʻia ʻe heʻeku Tamai, ʻo mou hoko ki he puleʻanga kuo tokateuteu moʻomoutolu talu e tanupou ʻo māmani. He naʻa ku fiekaia, pea mou ʻomi haʻaku kai. Naʻa ku fieinu, pea mou ʻomi haʻaku inu. Naʻa ku ʻāunofo, pea mou fakaafeʻi au. Naʻe ʻikai haku kofu, pea mou fakakofu au. Naʻa ku mahaki, pea mou ʻomi hoku vakai. Naʻa ku ʻi he pilīsone, pea mou ʻaʻahi mai. Pea ʻe toki tali ʻa e kau failelei ʻo pehē, ʻEi, ʻanefē haʻamau ʻilo koe ʻoku ke hālofia, pea mau tauhi ange, pe fieʻepu, pea mau ʻatu ha ʻepu? Pea ʻanefē haʻamau ʻilo koe ʻoku ke ʻāunofo, pea mau fakaafe, pe taʻekofu, pea mau fakakofu? Pe ʻanefē haʻamau ʻilo koe ʻoku ke tengetange, pe moʻua ʻi he pilīsone, pea mau ʻaʻahi atu? Pea ʻe tali ʻe he Tuʻi ʻo ne folofola mai, Ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻi hoʻomou fai pehē ki ha taha ʻo hoku ngaahi tokoua mamaʻo ni, naʻa mou fai ia kiate au. Te ne toki folofola foki kiate kinautolu ʻi he toʻohema, ʻAlu meiate au ʻa kimoutolu kuo malaʻia ki he afi taʻengata, ʻa ia ne teuteu maʻa e tēvolo mo ʻene kau ʻāngelo. He naʻa ku fiekaia ka naʻe ʻikai te mou ʻomi haku kai. Naʻa ku fieinu ka naʻe ʻikai te mou ʻomi haku inu. Naʻa ku ʻāunofo ka naʻe ʻikai te mou fakaafe au. Naʻa ku taʻekofu ka naʻe ʻikai te mou fakakofu au. Naʻa ku mahaki pea moʻua ʻi he pilīsone, ka naʻe ʻikai te mou ʻomi haku vakai. Pea toki tali mo kinautolu ʻo pehē, ʻEi, ʻAnefē haʻamau ʻilo koe ʻoku ke hālofia, pe fiepu, pe ʻaunofo, pe taʻekofu, pe tengetange, pe moʻua ʻi he pilīsone, ʻo ʻikai te mau tokoni atu? Pea te ne toki tali kiate kinautolu ʻo pehē, Ko au ē ʻoku ou tala atu, ko e ʻikai te mou fai pehē ki ha taha ʻo e faʻahinga mamaʻo ni, ko e ʻikai ia te mou fai kiate au. Pea ʻe ʻalu atu ʻa kinautolu ni ki he tautea taʻengata, ka ko e fai lelei ki he moʻui taʻengata. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa e lēsoni kuo lau maʻa kitautolu. ʻĒmeni. Ko e himi hono ua, 600 ʻo e himi. 600, ʻo meʻa hake ki taimi. ʻE Sīsū, naʻe pehē hoʻo ʻofa ki he maama, naʻa ke fehiʻa ke mate ha taha angahala. ʻE Sīsū, naʻe pehē hoʻo ʻofa ki he maama, naʻa ke fehiʻa ke mate ha taha Pea ke tō he tau ke hao ʻa e tangata, ʻo faingofua hoʻo mate ʻau ʻi haʻate tōkimalu. Pea ke tō he tau ke hao ʻa e tangata, ʻo faingofua hoʻo mate ʻau ʻi haʻate tōkimalu. Sīsū, ko koe ia ʻa e hala mo e moʻui, ʻo maʻu kotoa ho ivi na ha taha ʻoku tui. Sīsū, ko koe ia ʻa e hala mo e moʻui, ʻo maʻu kotoa ho ivi na ha taha ʻoku tui. Veesi fakaʻosi. Pea u ongoʻi ē ʻa e tau ʻa e taʻataʻa, ʻo lave hoku laumālie moʻui taʻengata. Pea u ongoʻi ē ʻa e tau ʻa e taʻataʻa, ʻo lave hoku laumālie moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fale kuo fakatapui ke fai ai ʻetau lotu ki hotau ʻOtua. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Tapu kia Kauʻātoa, fale matāpule. Tapu heni ki he tangataʻeiki sētuata, kae ʻumaʻā hono tokoni. Tapu ki he sētuata mālōlō, kae ʻumaʻā hono fāmili. Tapu heni ki he faʻahi fale ʻa tangata. Tapu ki he palesiteni, Malaea, kae ʻumaʻā Uineti, mo e ngaahi faʻē fita. Tapu foki heni kia Hillsdale, kae pehē ki talavou mo e finemui, sekelitali ʻo e siasi, Lili, pehē ki heʻetau fānau. Talangata ʻiate au fai ki tuʻa, kae ʻatā moʻoku ke puke e faingamālie moʻui, ke fai ai haʻatau malanga ʻi he fakaʻosinga ʻo e taʻu fakakonifelenisi ʻo e taʻu 2022 ki he 2023, ʻi he Sāpate fakaʻosi ʻo Nōvema ʻo e taʻu ko eni. Mo fakafetaʻi pē hoku laumālie ki he ʻOtua Māfimafi, ʻo tau aʻusia e ʻaho ko eni. Fakamālō he ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻOtua, fai mai e ngaahi fāmili, ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe mole ʻa e moʻui, tau kei fononga pē, tau kei ʻi vaka pē, kei kapiteni pē ʻa Sīsū ʻi he fononga ʻoku tau fai. Neongo ko e hifoʻanga ʻetau ko eni, toe pē māhina ʻe taha, ka Ka ʻoku tau fiefia ke fakamālō mo fakafetaʻi ʻo hangē ko e kaveinga ʻo e Thanksgiving, ʻoku tau toki situʻa ki ai, ʻo lea pē fakafetaʻi Sīsū e ʻofa. ʻI he ʻaho ko eni, ʻoku ʻilonga ia ʻi he tohi māhina Kalisitiane pea mo e siasi kotoa pē, ʻoku fakamanatu ai ko Kalaisi ko e Tuʻi. Ko Kalaisi ko e Tuʻi. Pea ʻi he Kosipeli ʻo Mātiu he ʻaho ko eni, ʻoku talanoa ia ki he ʻaho ʻo e ʻEiki, ko e ʻaho ʻo e fakamaau. Pea ko e ngataʻanga ia ʻo e taʻu fakakonifelenisi mo e faʻahitaʻu ʻo Penitekosi. Pea hoko atu leva ʻi he Sāpate kahaʻu, faʻahitaʻu ʻo ʻEtiveni, Sāpate ʻe fā, ʻo tali ai pē ki he Kilisimasi. Pea hokohoko atu ai pē ʻa e 2023 ki he 2024 mo e taʻu foʻou fakakonifelenisi. Kau tomuʻa fakamālō lahi atu, tangataʻeiki setuata, Mātokoni, setuata mālōlō, Mālōlō kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili, ʻi he ngāue pea mo e lotu mo e hūfia ʻi he ngaahi fatongia kuo tau fakaikuna, tau aʻu mai eni ki he tōmui ʻo e taʻu ni, ʻoku tau kei kau pē ʻi he lau pea lau he kau, ʻi he tāpuaki ʻofa ʻa e ʻOtua. Hala fononga naʻa tau fononga mai ai he 2023, ʻoku tau talaloto pē, pea tau fefakamoʻoniʻaki ʻa e ʻi ai pē ʻa Sihova ʻo ne taki kitautolu. ʻA e ngaahi mōmeniti naʻe hangē pē ka ʻikai, kae fakafetaʻi, ʻo hangē ko e talanoa ʻa e palōfita ko ʻIsikeli, naʻe kei hoko pē ʻa Sihova ko e tauhi sipi, ʻo ne fafanga kitautolu, pea ne tokangaekina kitautolu, pea ne taki kitautolu ko hono kakai. Pea ko ia ʻa e fiefia mo e fakafetaʻi ʻa e tauhi sipi ko eni, ʻi he fononga kuo tau fakaaʻu mai ki he ʻaho ni, tau lea fakataha pē, ʻo tau tauhi ʻa Sihova, ʻikai te tau masiva. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, siʻi ngaahi fāmili ʻo e siasi, mālō ʻa e kītaki, pea mālō ʻa e lotu, pea mo e tui ʻOtua, ko e ʻEiki pē. Ka ʻi he lēsoni ʻo e ʻaho ni, toe fakamanatu pē kiate kitautolu, ko Sihova pē hotau tauhi sipi lelei, pea ko Sīsū Kalaisi naʻe hifo ʻo hoko ko e Fakamoʻui ʻo māmani. Pea ʻi he ʻaho ni, ko ʻetau nofo pē ʻo tali ki heʻene palōmesi te ne toe hāʻele mai. Pea ʻoku talanoa leva ki ai ʻa e Kosipeli ʻo Mātiu. ʻOku ou tui pē naʻa mou maʻu pē ʻa e mālōlō lelei, pea mo ha uike Thanksgiving, pea mo e ngaahi fāmili, ʻiloa foki ia ʻi he puleʻanga ni, ko e ʻaho fakafetaʻi ʻi he hisitōlia ʻo kinautolu naʻe muʻaki mai ʻo ʻilo ʻa e fonua ko eni. Pea neongo naʻe pakukā e funga e fonua, ʻikai ha meʻa ke maʻu, maʻu meʻatokoni mei ai, ka naʻe hanga pē ʻe Sihova ʻo ʻomi ʻa e pīpī pea mo e koane ke nau maʻu meʻatokoni mei ai. ʻI he kumi fonua mai ki heni. Tautolu eni tau ʻi ai, tau ō pē ʻo kau ʻi he hisitōlia ko ia ko e fakamanatu pē ʻoku ʻikai siva ʻetau ʻamanaki. Neongo ʻoku tau hiki fonua mai mei Tonga, ʻoku lahi ange ngaahi taʻu ia ʻoku tau nofo ʻAmelika, ʻetau nofo ʻi hotau fonua tupuʻanga, ka ʻoku hanga pē ʻe Sihova ʻo tauhi kitautolu, ʻikai ke tau ʻalofia. ʻOku ne kei hanga pē ʻo ʻatu ʻa e, ʻoku ne kei fafanga pē mo fakainu, ʻoku ne kei fakavala pē kitautolu, ʻoku ne kei tauhi pē ʻetau mahamahaki pea mo faingataʻaʻia. Fakafetaʻi. ʻE tuku pē muʻa ke foki ki he folofola ʻo e ʻaho ni. Ko e folofola ʻoku talanoa ki he ʻaho ʻo e ʻEiki pea mo e fakamanatu kiate kitautolu kau Kalisitiane ʻe toe hāʻele mai ʻa e ʻEiki. ʻI he veesi 25, ʻoku kamata ʻaki pē ʻa e talanoa ʻe hāʻele mai ʻa e ʻeiki taʻane pe ko e tuʻi. Pea ʻe hāʻele mai ʻa e tuʻi, te ne ʻafio ʻi hono taloni lāngilangi. Pea ʻe haofia ki ai e kau ʻāngelo, pea ʻe fakatahataha mai ʻa māmani kotoa. Ka ʻi he veesi 45 pea mo e veesi 46, ko e meʻa eni ʻe hoko ʻi he ʻaho ʻe hoko mai ai ʻa e ʻEiki. Ko au ē ʻoku ou tala atu, ko e ʻikai te mou fai pehē ki ha taha ʻo e faʻahinga mamaʻo ni, ko e ʻikai ia te mou fai kiate au. Pea ʻe ʻalu atu kinautolu ki he tautea taʻengata, ka ko e kau fai lelei ki he moʻui taʻengata. Kaveinga, ko e ʻaho ʻo e ʻEiki. ʻOku ou tui ko e ngaahi ʻaho ʻoku tau manatua, ʻaho ʻo ʻetau fanauʻi, ʻaho ʻo e fanauʻi ʻetau fānau, ʻaho naʻe hoko ai ʻa e kovinānite ʻo e faʻu fāmili, ʻaho naʻe hoko mai ai ha ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ki ha taha ʻo e loto fale mo e fāmili, mo e kāinga, pea mo e siasi. Pea neongo ai pē ha meʻa, ko ʻene pehē pē ʻi he ʻaho ko ia ʻoku te manatu melie ki ai. ʻAho lelei, ʻaho faingataʻa pe mamahi. Ko ʻene pehē pē 9/11, ko e kakai kotoa pē ʻi ʻAmelika ni nau manatuʻi. Ko e ʻaho ia naʻe mate ai ʻa e lauiafe ʻi he taua ko ia ʻi Niu ʻIoke, ʻi he puna ʻa e vakapuna pea mo e kau terrorist ʻo haveki ʻa e taua māhanga. Ko ʻene pehē pē Nōvema 16, tau manatu ki hotau kiʻi fonua ki Tonga, ʻi he vela ko ia Nukuʻalofa. Ko e pehē pē Sānuali 15, tau manatu ki he faingataʻa naʻe tō ʻi Tonga, ʻi he hake ʻa e peau, pea mo e peau kula naʻe hoko ko ē ʻi hotau fonua. Ka ko e ngaahi ʻaho ko ia, ʻoku tau fononga mai ai, nofo maʻu pē ia heʻetau fakakaukau. ʻIkai ke toe ngalo ia ʻi heʻetau moʻui. Pe ko e ʻaho ʻo e fiefia, pe ko e ʻaho ʻo e faingataʻa. Hangē pē ko e talanoa ʻo e Thanksgiving ʻi, ʻikai ke toe ngalo ia ʻi ʻAmelika ni ʻa e tala hisitōlia. Ko e hoko pē Thanksgiving, neongo ko e Tuʻapulelulu, ngatū ʻa e taha kotoa pē ke kumi ha pīpī, folau mai e fāmili, nau feohi, nau kai meʻatokoni fakataha pea fiefia. Ko e pehē pē Tīsema ʻaho 25, ko e ʻaho ia ʻo e ʻaloʻi ʻo Sīsū. Ka ʻi he ngaahi ʻaho kotoa ko ia, pe ʻoku lelei, pe ʻoku kovi, ka ʻoku huʻu kotoa pē ia ki he ʻaho ko ia ʻoku talanoa ki ai e Kosipeli ʻo Mātiu he ʻaho ni. Ko e ʻaho ʻo e ʻEiki, pe ko e ʻaho ʻo e fakamaau. Pea pehē ʻi he talanoa, ʻe hifo mai ʻa e Fanautama ʻa Tangata. Pea ʻoku ʻi ai hono nāunau, pea ʻoku fanga feʻao kiate ia ʻa e kau ʻāngelo. Pea ko ʻene hifo mai ko ia ʻo ʻafio ʻi he taloni lāngilangiʻia. ʻA ia ko e Kalisitiane kotoa pē kuo tau ʻosi fakapapauʻi ʻe toe hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Talanoa pē ki ai ʻa Mātiu vahe 25 ʻi he konga kimuʻa, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo e taimi mo e houa, ka kuo pau ke toe foki mai ʻa e ʻEiki. Talanoa ki ai e pō ʻo e ʻOhomohe, tala ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, ʻoua te mou manavahē pe loto moʻua, tui ki he Tamai, tui kiate au, ʻoku ou ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi pea u toe foki mai ʻo maʻu kimoutolu ki ai. ʻA ia ʻoku fakapapauʻi ia pea mahino ʻi he talanoa ʻo e ʻaho ni pea mo e ngaahi talanoa naʻe fai ʻe Sīsū, fakataha pē pea mo e kikite ʻa e kau palōfita ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻe hoko mai ʻa e Mīsaia, pea ʻe ʻaloʻi, pea ʻe ʻafio ʻi māmani, pea ʻe kalusefai he kolosi, pea hili e ʻaho tolu te ne toetuʻu. Pea te ne hāhā holo, pea te ne toe foki, pea foki ki heʻene Tamai, pea te ne toe hāʻele mai. ʻA ia ko hotau kuonga ni, ko ʻetau tali pē ki he ʻaho ko ia ʻe toe hāʻele mai ai ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku talanoa heni, kuo pau ke hāʻele mai ʻa e ʻEiki pea mo e kau ʻāngelo ʻo ʻafio ʻi hono taloni. Pea ko e hā pē e ngaahi ʻaho ko ia ʻoku tau fononga ai he māmani ko eni, ka ʻe aʻu pē ia ki ha taimi ʻe ʻosi ʻa e ʻaho ko ia ʻoku tau manatu ki ai, ka ʻoku toe kehe ange ʻa e ʻaho ia ʻo e ʻEiki. Ko e ʻaho ʻo e fiefia mo e pā mavava, he ko e hāʻele mai ʻa e Tuʻi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau fakamanatu ai ʻo fakaʻosi ʻaki ʻa e taʻu fakakonifelenisi kotoa pē ʻo e Sāpate fakaʻosi ʻo e Penitekosi, ko Kalaisi ko e Tuʻi. ke fakamahino, neongo ʻoku ʻi ai hotau tuʻi, pea ʻoku ʻi ai e kau taki, pea mo e pule ʻi he māmani ko eni. Ka ko e Tuʻi, ko e Fanautama ʻa Tangata, ko e ʻaho te ne hāʻele mai ai, ʻe fakafeʻao kiate ia ʻa e hōsitē mo e selafimi, pea mo e kau ʻāngelo, pea ʻe hifo ʻo ʻafio ʻi hono taloni. Ka ko e konga hono ua, ko e hā leva e meʻa ʻe hoko he ʻaho ʻo e ʻEiki. Talanoa leva ki ai ʻa e folofola, te ne hāʻele mai pea te ne fakatahatahaʻi ʻa e kakai kotoa pē. Pea te ne vaheʻi, ʻo hangē ko e vaheʻi ʻe he tauhi sipi ʻa e fanga sipi ki he toʻomataʻu, pea mo e fanga kosi ki he toʻohema. Pea te ne toki folofola kiate kinautolu he toʻomataʻu: Mou ōmi, mou ōmi kimoutolu he ʻoku mou monūʻia mei heʻeku Tamai, ʻo mou hoko ki he puleʻanga kuo teuteu moʻomoutolu talu e tanupou ʻo māmani. Pea ko kinautolu ko ia naʻe ʻalu ki he toʻomataʻu naʻa nau ʻohovale ka ko ʻenau ʻeke: Pe naʻe fēfē hono vaheʻi kimautolu ki he toʻomataʻu? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku mau hoko atu ai ki he toʻomataʻu? Pea ko e tali veesi 35 mo e 36: He naʻa ku fiekaia, naʻa mou fafanga au. Naʻa ku fieinua, pea mou fakainu au. Naʻa ku ʻaunofo, pea mou fakaafeʻi. Naʻa mou ʻomi hoku kofu, pea mou fakakofu au, pea mou ʻaʻahi he taimi naʻa ku puke ai, pea pehē ki he pilīsone, naʻa mou ʻaʻahi ki ai. Pea toki pehē leva ʻe he kau failelei: Pe ʻanefē haʻamau ʻilo koe naʻa ke hālofia, naʻa ke fiekaia, naʻa ke ʻi he pilīsone, naʻa ke mahakiʻia? Pea ko e tali naʻe fai ʻe he Tuʻi ko eni: Ko hoʻomou fai ia ki ha taha ʻo hoku ngaahi tokoua mamaʻo ni, ko hoʻomou fai ia kiate au. Ko e konga ʻe ua ʻo e lēsoni, ʻoku ʻikai ke tau fakapapauʻi pe ʻaho ʻo e ʻEiki, toe hāʻele mai ʻa e ʻEiki, ka kuo pau ke ne hanga ʻo vahevahe kitautolu. Pea ko e vahevahe ko ia ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e tokotaha kotoa pē. Neongo ʻoku tau nofo fakataha he ʻapi taha, tau lotu he siasi ʻe taha, tau feohi maʻu pē, ʻikai ke tau ʻilo kitautolu ia hotau faikehekehe. Ko e ʻOtua tokotaha pē. Pea te ne hanga ʻo vahevaheʻi ʻo fakatatau ki heʻene ʻafioʻi mo ʻiloʻi koe, mo ho laumālie, mo tauhi ki he ʻOtua, mo e anga hoʻo moʻui lolotonga ʻetau kei moʻui. Ko e tāpuaki ia kiate kinautolu ʻoku nau talangofua pea nau fai ʻofa, te nau ʻalu ki he toʻomataʻu, pea te nau maʻu ʻa honau tofiʻa kuo tokateu ʻe heʻene Tamai. Ka ko kinautolu ʻi he toʻohema, ko e fanga kosi ia ʻoku fakatātā ki ai. Ko kinautolu ia naʻe ʻikai ke fai ki he finangalo ʻo e ʻOtua, pe fai ʻofa kiate kinautolu ʻoku mamaʻo atu, pea ko kinautolu faingataʻaʻia, hālofia, fiekaia, tukuhāusia, masiva, liʻekina, pilīsone pe mahakiʻia. Pea ko e tali ia ʻo e veesi malanga ʻo e ʻaho ko eni: ʻAlu kinautolu ki he tautea taʻengata, ki he afi taʻengata, naʻe teuteu maʻa e tēvolo pea mo ʻene kau ʻāngelo. ʻA ia kuo pau ke hanga ʻe Sihova ʻo vahevaheʻi kitautolu ʻi he ʻaho ʻo e ʻEiki. Pea ko e fakamaau ia, ʻe ʻalu ʻa kinautolu ʻi he toʻohema pe ko e fanga kosi, ki he afi taʻengata pe ko e tautea taʻengata. Ka ko kinautolu te nau ʻalu ki he toʻomataʻu pe ko e fanga sipi, ko e kakai fakalelei pea te nau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻOku ou tui ko e lēsoni ko eni mahino ʻaupito ia kiate kitautolu. Ka ʻoku ou toe fakamanatu pē ko ia ko e faingamālie ʻo e moʻui ʻoku tau ʻinasi ai Siasi ʻo Noʻu he ʻaho ko eni. Ke tau toe vakai ange pe te tau ʻi he toʻomataʻu, pe te tau ʻi he toʻohema. Pea ko e anga fēfē ʻetau ʻilo ʻoku tau ʻi hotau toʻomataʻu mo hotau toʻohema ʻo e Tuʻi? Tau ʻilo pē ia ʻi he anga ʻetau fakafeangai. Tau ʻilo pē ia ʻi he anga ʻetau tauhi ki hotau ʻOtua pea mo e tauhi ki hotau kaungāʻapi ʻo fakatatau pea mo e lao koula. Ke tau ʻofa ki he ʻOtua ki he kotoa ʻetau moʻui, ʻofa ki hotau kaungāʻapi ʻo hangē ko e ʻofa kiate kita. Ko Ko ʻetau lākai pē ʻa e ongo fekau ko eni ko e lao koula ia. Pea ko e fakamanatu ia naʻe fai ʻe Sīsū ʻene malanga fakaʻosi pea hoko atu ki hono tutuki. Ko e toe fakatokanga pē ki he kau muimui pea mo kitautolu. Ke tau toe tokanga ange. Neongo ʻetau nofo he māmani ko eni, pea kuo ʻi ai e ngaahi ʻaho tau fiefia pea tau fakafetaʻi, tau fakamālō pē ki he ʻOtua. Pea neongo e ngaahi ʻaho fakangalongataʻa, ko e ʻaho mamahi, ko e ʻaho ʻoku naʻa tau tangi ai, pea ko e ʻaho naʻa tau fononga mai ai he ngaahi palopalema ʻo e moʻui pea ʻikai ke toe ngalo ia. Ka ko e ʻaho ʻo e ʻEiki, ko e ʻaho ia taʻengata. Ko e ʻaho ia ʻe hifo ai ʻa e tuʻi pea te ne hanga ʻo fakatahatahaʻi kitautolu. Pea ʻoku ʻikai ko ha toe ʻaho ia ke tau ōmi, ke tau kole fakamolemole, pe ko ha ʻaho te tau toe tuku mai ha faingamālie ke tau fakatomala. Hanga ʻe he folofola ʻo tala mai, ko kimoutolu he toʻo he mataʻu, mou ʻalu moutolu ki he puleʻanga naʻe ʻosi tokateu pē ia talu mei he tanupou ʻo māmani. ʻA ia kuo ʻosi ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua ia ʻoku ʻi ai ʻa e feituʻu naʻe ngaohi pē ia kiate kinautolu ʻoku fai lelei. Pea ko e tāpuaki ia. Ha ongo mai ha leʻo, haʻu ʻa kimoutolu ʻo mou tāpuakiʻi ʻe he Tamai, ʻo maʻu ʻa ho tofiʻa. Ko ia ko e fai lelei, ko e fai ʻofa. Ko ia ko e talangofua. Ko e taimi ʻe niʻihi tau pehē ʻo hangē pē ko e kosipeli ʻa Paula. Ko ʻetau tui pē. ʻOku ʻikai ko ʻetau ngāue. Ka ʻoku tala mai ʻe he ʻaposetolo ko Sēmisi, ʻi heʻetau tui, ʻe hanga leva ʻe heʻetau tui ʻo fakahāsino mai ʻi heʻetau fai ʻofa ki he tukuhāusia mo e faingataʻa pea mo e talitali lelei ʻa e kakai pea mo ʻaʻahi kiate kinautolu ʻoku puke pea ʻi he pilīsone. ʻI heʻetau tui kia Sīsū, ʻe fakaʻata mai ia ʻi he anga ʻetau fakafeangai ki he ʻOtua mo hotau kaungāʻapi. Pea ko kinautolu ʻe hoko ko e kosi, te nau ʻalu kinautolu ia ki he feituʻu kuo teuteu ʻo e afi taʻengata. ʻA ia ʻoku hā heni veesi 41, ko e feituʻu pē naʻe teuteu maʻa e tēvolo mo ʻene kau ʻāngelo. Naʻe ʻikai ke finangalo ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ke tau ʻalu ki he potu ko ia. Ko kitautolu pē mo ʻetau fili ʻi he ʻaho ʻo e ʻEiki ʻe hoko mai ai. Pea te ne hanga leva ʻo fakamāvahevahe, ʻo hangē ko e māvahevahe ʻa e uite mei he tea. ʻO hangē ko e uloa, neongo ko e ika kotoa pē maʻu mai he uloa, ka kuo pau pē ke nofo hifo ʻa e tokotaha toutai ʻo toʻo ʻa e lelei, kae laku ʻa ia ʻoku ʻikai ke lelei. ʻO pehē pē ʻetau nofo māmani ko eni, siasi. Ko au ē ʻoku ou tala atu, ko e ʻikai ke mou fai pehē ki ha taha ʻo e faʻahinga mamaʻo ni, ko e ʻikai ia te mou fai kiate au. Te tau fai pē ʻa e lotu, pea tau fai pē ʻa e tauhi ki he ʻOtua, pea mo ʻetau fononga he māmani ko eni, kae manatuʻi pē heʻetau moʻui, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻaho fakaʻosi. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻaho ʻe toe hāʻele mai ai ʻa e ʻEiki. Ke tau fakapapauʻi ʻetau faingamālie ʻo e ʻaho ni pe te tau ʻi fē, ʻi he toʻomataʻu pe toʻonima. ʻA ia ʻoku finangalo ʻa e ʻOtua ke tau fai ʻofa. Pea kapau ʻoku ʻikai ke tau fai lelei pe talangofua ki heʻene fekau, ko eni pē ʻa e faingamālie. Tau fakatomala, pea tau tafoki ʻo tui kia Sīsū Kalaisi. Ke hoko ia ko e tuʻi ʻo hangē ko e fakamamafa ʻo e Sāpate ko eni. Pea ko e tuʻi ʻoku tau maheni pē mo ia ʻi hotau kiʻi fonua ʻi Tonga he ko e puleʻanga fakatuʻi. Ko e tokotaha ia ʻoku tau fakaʻapaʻapa, ʻoku tau ʻapasia ki ai, ʻoku tau talangofua ki ai, ʻoku tau fakaongo ki ai, pea ʻoku tau fai ki heʻene tuʻutuʻuni. Pea fē leva e tuʻi ko Sīsū, naʻe hifo ia ʻo fetongi koe pea mo au he kolosi, ʻo ne pekia ka tau moʻui ai. Ko e tuʻi ia, te ne hāʻele mai ʻo ui hingoa kitautolu. Pea ko e fakafetaʻi, ka ne pehē mai kiate koe, haʻu koe, he naʻa ke fai pehē ki he tokoua mamaʻo ni ko hoʻo fai ia kiate au. Haʻu ʻo maʻu ʻo tāpuaki mei he Tamai ʻi hēvani. ke maʻu ʻa e tofiʻa ko e puleʻanga naʻe teu maʻau talu ʻa e tanupou ʻo māmani. Fakaʻamu ange pē siasi he ʻaho ko eni mo e fakaʻosinga ʻo e taʻu ni, ke tau toe tokanga ange ki he anga ʻetau moʻui fakalaumālie, ke tau fai lelei, tau ʻofa ki he taha kotoa pē. Talangofua ki heʻene folofola, pea tau tuitala ki he Tuʻi ko Sīsū Kalaisi, naʻe hifo ʻo pekia ka tau moʻui ai. Pe ko e hā pē ha kiʻi meʻa te tau maʻu, tau masiva, ka ʻi heʻetau fevahevaheʻaki ʻi he feʻofoʻofani pea mo e melino, naʻe hōifua mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Pea te ne hanga ʻo vaheʻi ʻa kitautolu, ke tau kau ʻi he mataʻu, pea tau hoko ai ko e fakafeʻao ki ʻitāniti ʻi he ʻaho ʻe hoko mai ai ʻa e ʻEiki Huhuʻi. Ko ʻIsikeli mo e palōfita ko e fakamanatu pē kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ha toe tauhi sipi lelei pea mo e sipi naʻa ne tā, ka ko Sīsū, ka ko e ʻo Sihova naʻa ne tauhi kinautolu. Pea pehē pē kia ʻEfesō, ko Sīsū Kalaisi, hoko ia ko e Huhuʻi ʻo māmani, hoko ia ko e Tuʻi ʻo māmani, pea hoko ia ko e Fakamoʻui, ke ne ʻafio ʻo fokotuʻu taloni, pea pule ai heʻetau moʻui. Pea moʻoni pē ʻa e Saame 461. ʻE Sīsū, ke ke ʻomi ha loto ʻoku maʻa. Ha loto ko ia naʻe ʻia Sīsū. Fufulu ʻaki hono taʻataʻa naʻe pekia ʻi he funga kolosi, koeʻuhi ka tau moʻui ai. ʻE ʻOtua, ho fuʻu kavenga ē. Tuku ke fua he ʻOtua ho meʻa kotoa pē. Pea ʻoua te tau loto moʻua, pea ʻoua te tau loto siʻi pe tālaʻa. He te ne mafai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. ʻE lava pē ʻa e faingataʻa, ko e puli e fuʻu ueʻa. ʻE ke maʻu ha loto maʻa, ha loto kuo lanu. Fufulu ʻi hono taʻataʻa, ke tau maʻu ai ʻa e fakamolemole angahala. Ko e ʻaho ʻo e ʻEiki, te ne hifo mai, pea te ne hanga ʻo vahevaheʻi kitautolu. Pea te ui kinautolu fakasipi ki hono toʻomataʻu, ke mou maʻu ʻa e tofiʻa ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko kinautolu he toʻohema ko e fanga kosi fakatatau ki ai, te nau maʻu ʻe kinautolu ʻa e tautea taʻengata. Pea tau fakafetaʻi ko e faingamālie ʻo e moʻui ke tau teuteu ai ki he ʻaho ʻo e ʻEiki. ʻĒmeni. Tau hiva tuku he 668. Sīsū he ʻEiki ʻo ʻemau moʻui, ʻafio mai ka mau fai tukupā. Te mau taukaveʻi ho tuʻutuʻuni, mau mateaki pē ho huafa. ʻEiki Sihova mo ho kelesi, ʻomi ha ivi ke tokoni mai. Te mau ikuna ʻa e tau ʻa heli, taʻu 2000 he taʻu ʻoku fai. Sīsū he ʻEiki ʻo ʻemau moʻui, ʻafio mai ka mau fai tukupā. Te mau taukaveʻi ho tuʻutuʻuni, mau mateaki pē ho huafa. Loa ʻemau nofo ʻo lata māmani. Tuli ke maʻu hono ngaahi mālie. Tau tuʻafanga ho ʻofa fungani. Mole mo ia he lelei fulipē. Loa ʻemau nofo ʻo lata māmani. Tuli ke maʻu hono ngaahi mālie. Tau tuʻafanga ho ʻofa fungani. Mole mo ia he tolu ʻosi e veesi fakaʻosi. Siʻi Sīsū ē, kuo lava ho ʻofa, ʻofa ne fai ki he palakūfa. Te mau līʻoa maʻa e ʻAfiona, nofo ʻo tali ho ngaahi fekau. ʻEiki Sihova mo e kelesi, ʻomi ha ivi ke tokoni mai. Te mau ikuna ʻa e tau ʻo heli, tā uafi he tau ʻoku fai. Siʻi Sīsū ē, kuo lava ho ʻofa, ʻofa ne fai ki he palakūfa. Te mau līʻoa maʻa e ʻAfiona, nofo ʻo tali ho ngaahi fekau. ʻEiki Sihova mo e kelesi, ʻomi ha ivi ke tokoni mai. Te mau ikuna ʻa e tau ʻo heli, tā uluafi he tau ʻoku fai. ʻOtua Māfimafi. ʻIo. Māfimafi taʻengata, taʻengata. ʻIo. Mau lea fakataha pea mo hiva ʻi he houa ko eni, ʻEiki Sihova, ke ʻio mai. Mālō. ʻAlā Tamai, mau hanga hake ʻi he houa fakakoloa ko eni. ʻIo. Ke tuku homau fakafetaʻi, fakamālō ʻi he taumalingi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mau toe tūʻuta ai. Mālō. ʻI he fakaʻosiʻosinga ʻo e taʻu ko eni. ʻIo. ʻO e taʻu fakakoloa. Mālō. Sio e moʻui ʻEiki hake he moʻunga hiku teleʻa. ʻIo. Ke tau laki ʻa e moʻui he ngaahi faingataʻa kehekehe. Pea ʻikai mamaʻo ʻa e mate mei heʻemau ngaahi moʻui. ʻIo. Ka mau fifili he taimi lahi ʻa ʻemau tūʻuta lelei ʻi he efiafi ko eni. ʻIo. Ko e ʻofa maʻataʻatā pē ia ʻa e ʻOtua. ʻA eni ʻoku mau lave melie ai ʻo mau kau he lau, pea mau kau he lau ʻi he houa ko eni. Mālō. ʻEiki, ʻikai te mau ʻilo pe ko fē ha potu te mau tuʻu mei ai. ʻIo. Ke unga te mau moʻui ki he ʻAfiona. Mālō. Ko ʻemau meʻa pē ʻoku fai ko e lotu. Fakatomala, fakamolemole kia Sihova, fakatatau mo hoʻo malanga ʻi he houa ko eni. Mālō. ʻEmau vete ʻemau ngaahi angahala. ʻIo. Pea mau tauhi homau vā, pea mo homau ngaahi haʻahaʻa ngatae. Sīsū ē, tokoni mai. Ko e ʻAfiona pē taha ko e lavameʻa ki homau ngaahi. ʻEiki, ʻoku mau fakataha mai he efiafi ko eni, ka kuo ongoʻi ʻemau laumālie ne kako mo mafesifesi. ʻIo. Koeʻuhi pē ʻEiki, ko ʻemau ongona hoʻo folofola. ʻIo. Ka mau kei sītuʻa pē Sīsū. ʻIo. Mau kole fakamolemole kiate koe ʻemau ngaahi tōnounou ʻEiki. ʻIo. Ka ke toe ala mai pē ke tau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. ʻIo. Mālō muʻa ʻEiki hoʻo fakakoloa, ka ko e pani māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Hoʻo fineʻeiki faifekau ʻi he koloa folofola ʻo e ʻaho ko eni. ʻEiki, ʻoku mau kole atu ha ivi mo ha mālohi. ʻIo. Fai ʻaki hono tataki siʻene moʻui. Mālō. Ke mau ʻiloʻi ʻEiki ko e pani ʻa e ʻAfiona ke mau fakaʻapaʻapa. Ke mau anga fakatōkilalo. ʻIo. Ke mau tali e ngaahi fekau kotoa pē. Mālō. Ko ia ʻEiki ko ʻemau fua homau kolosi ki he ʻAfiona. ʻIo. ʻEiki, ala mai, tokonia mai hoʻo kaunanga kae ʻumaʻā ʻEiki e ngaahi fatongia kotoa pē. Mālō. Pehē foki ki siʻi fānau ʻEiki. Ala mai pē ke u kau fakataha, kau muʻa ʻEiki pea ke tāpuekina mo monūʻia. Mālō. Mālō, hā pē ʻa e sētuata kae ʻumaʻā hono fāmili. Pehē foki ki he tokoni sētuata kae ʻumaʻā hono kiʻi fāmili. Mālō. ʻIkai ke mau fakangalo ʻEiki siʻo sētuata mālōlō ʻi 8100 kae ʻumaʻā hono kiʻi fāmili. Mālō. Siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi, ʻikai ʻikai ke mau fakamatala hingoa ʻEiki. Ala mai pē Sīsū ke tau kau fakataha. Siʻetau faingataʻaʻia fakaesino ʻEiki ʻe tokoni mai ho Laumālie. ʻA kinautolu ʻEiki ʻoku tākoto ʻi he fale ʻo e mamahi ʻEiki ē, ko e ʻAfiona pē meʻa kotoa. Tuku pē ʻEiki ke ke ala mai ke tau kau fakataha ʻi he Sāpate fakakoloa ko eni. Ka ʻi ai haʻamau mātuku, tuku pē ke tau mātuku mo e ʻAfiona. ʻA ʻemau taʻekakato ʻEiki fakakakato pē mei hoʻo ʻAfio. Mau kole kātoa ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi Sīsū ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia e siasi, kae ʻumaʻā kimautolu hono kotoa, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻEiki mafi, mafi. Mālō, fakatulou atu. Ko e fakamālō atu ʻa e malanga. Fakamālō, mālō. Lava fakakakato, malanga fakaʻeiki. ʻAho ni. Fakatauange ʻOtua Māfimafi ke ke fai tokoni ʻa koe. Ke ʻatu hai fai ʻa e fuʻu ngāue mamafa ko eni. ʻOku tuʻu koe ke fai. Ko ia ʻe fakamālō atu. Tuku atu. Lava lelei. ʻA e fai ʻa e ʻaho ni. Mālō e siasi ʻo Malama ē. Ka Val, Willet, ka Kaunanga ko ē. ʻO mai, ʻo mai tamai. Mo lava mai e tau. ʻOku kei fakakakato pē tau lotu. ʻA e ʻikai pē ko e tuku e lotu. Ko e tuʻutuʻuni mai pē ke tuku, ko e tuku ia. Taha pe ua pe tolu pe fā, ʻalu pē ia ke tuku. Ko ia ʻe fakamālō atu, no? Fakamālō ki he siasi. Ko e ʻalu pē ka meʻa ka ʻoku ngalingali ʻoku tau pehē ʻe au naʻa hā e fakataha mei ai. ʻIo. ʻAi ke hoko atu ai pē ʻetau fakataha, he ʻoku ou tui ko e faingamālie pē eni, ʻo toe pē ʻa e māhina ʻe taha. Kole atu ki he sekelitali ke lava mai, ʻi he taimi fai e tangataʻeiki setuata, fakamālō lahi atu ki he lava mai fatongia. ʻE tufa atu pē ʻetau kiʻi sekelitali, ʻo ʻi ke mo meʻa hifo pē ki ai, ʻalu atu pē mo ʻetau vahevahe fakaʻosi taʻu ʻi he lotu, pea mo e māhina ni ʻa Tīsema, pea aʻu ai pē ki Sānuali, ʻe tau kau fakataha. Pea ʻoku ou kole pē ke kau fakataha pē mo e lotu kuo fai ʻe he Palesiteni, fakakakato ʻaki e malanga, pea mo e konga ʻuluaki ʻo e efiafi ni.